Хва. Бубади гузвай меслятрик яб акала. Дидеди чирайбур къерехдик тамир. Абуру ви кьилиз тажди, гардандизни хтари хьиз дамах гуда. Жуван виле жув гьакьуллуд гьисабмир. Реббидикай кичӀе хьухь. Писвиликай ката. Ида ви беден сагълам, кӀарабарни муьгькемарда. Ви гъиляй хъсанвал къвезватӀа, адахъ лайих инсанрикай ам чуьнуьхармир. Ваз имкан аватӀа, къуншидиз лугьумир, ахпа ша пака гуда. Кесибди къуншидизни такӀан жеда, девлетлуди, лагьайтӀа, гзафбуруз кӀан жеда. Гьар зегьметдик са къазанж ава, амма буш гафари инсан дарвиле твада. КӀанивал авай чкада хъчарин къафун тӀуьн, такӀанвал авай чкада хвенвай данадин якӀун къафун тӀуьнлай хъсан я. Ислягьдаказ рахадай мез уьмуьрдин тар я, амма таб квай меци руьгь хада. Ахьтин рехъ ава хьи, ам инсандиз дуьзди хьиз аквада, амма адан эхир кьил гьажал жеда.